Dai na shagan gaw lahkang mayawng re ai. Anhte kalang mi bai, music theory, part writing, jahtum daw hpe e anhte hkaja sa wa na re. Anhte ndai part writing ngu hte sa wa lu na matu, anhte aten law law jaw nna, ga baw law law hpe e lai san nna, video clip ni hta e anhte sharin hkaja lu saga ai. Ya dalang gaw anhte part writing ngu hte e anhte sa na hku jingrim rai sai hku re. Yang part writing ngu hpe e kalang mi bai tsun mayu ai. Part writing ngu hpe e anhte chye na hkawn hkran kanan hta n chye na shut na ahkyak nga ai. Part writing ngu gaw anhte ka ai mahkawn ka da ngu chyalu, anhte a mahkawn hpe grau na hpe tsawm hta na matu, grau na htuk manu na matu, jinghkum ya ai, lam shading ya ai, lakung lakap langai rai mali ai. Dai rai majaw gaw, part writing ngu hpe tsun wa shaloi, part writing rule ngu nna ma e tsun ai lam gaw grau nna htuk manu ga ai re. Ndai part writing ngu ai ga baw ndai gaw, anhte music jawng lu wa de hta subject langai hku nna sharin ai ga baw mung rai mali ai. Tinang mahkawn hpe jahtup da ngu chyalu hpe grau na tsawm hta hkra pawm ya ai lam re. Shaloi, mahkawn ka ai ngu hpe anhte chye na ra ga ai. Mahkawn ka ai ngu shaloi anhte gaw, tinang ka shatup tawn da ai single melody line, nsen yan langai sha nga ai hpe part writing rule hte e anhte gaw n mai sa kup ai. Part writing gaw nsen langai sha rawng ai monophonic ngu kata gaw shi gaw asung n shang ai hku re. Part writing rule ndai ting gaw, gara kaw e asung shang a ta ngu shaloi, harmony, nsen yawm htum mali rawng ai kata kaw e jahtuk ya ai, shatsawm ya ai, lakung lakap re ngu na me anhte chye na ging nga ai. Shawng nnan daw hku na part writing rule ni a shingduk labau e tsun dan mayu ai. Anhte part writing ngu tsun wa shaloi, ndai part writing rule ngu ai gaw, choral style composition a mahkawn hpe ka ai ladat kaw na me e yu hkrat wa ai ngu nna tsun u ga ai. Shaloi gaw hpa hpe tsun ai choral music ngu masha law law n-gup n-gau hte rau gumhpawn nna me e pyaw ngawn dut ngai yu ngwi mahku hte e hkawn shakawn ai ladat rai mali ai. Choral composition a shingduk labau e dat ai shaloi, 1517 ning grup yin kaw byin pru wa ai, Counter Reformation aten na shamu shamawt ai byin ai wa a kata kaw byin pru wa ai mahkawn hpan langai rai mali ai. Dai rai majaw gaw, anhte ndai choral style mahkawn hpe ka ai npawt hkridum hpe yu ai shaloi, ndai Latin hymn ni, ndai pre-Reformation ten na popular hymn ni, shi na ndai Protestant movement ten na hymn chun ni hpe e mahta na gyin shada tawn ai mahkawn hpan ni rai mali ai. Dai hta e, dai anhte Counter Reformation ten hta na mahkawn hpe e gyin shada ai mahkawn ningka composer kaba ngu na tsun lu gaw, ndai Martin Luther ngu na mung anhte lu tsun ai. De a hpang na hkan ka wa ai kaw na gaw, ndai Johann Sebastian Bach ni a na mahkawn ni hpe yu shaloi, ndai choral ladat hte e ka tawn da ai, part writing hpe e ading tawk madi shadaw ai, madi madun ya taw nga ai mahkawn hpan ni hpe re ngu na me anhte mu lu ga ai. Anhte part writing ngu hpe e tsun wa shaloi, anhte hkan nang hkan sa ra lam ni law law nga ai. Dai hta e shawng nnan na gaw hpa ta ngu shaloi, anhte ndai choral style ka wa shaloi, beat langai hte langai lapran gaw chord ni shamawt wa, dai rai majaw gaw chord na sonority gaw grai ahkyak taw nga ai. Dai rai majaw gaw anhte chord ni hpe e tsun wa shaloi, anhte gaw ndai complete chord ngu tsun ai i, soprano, alto, tenor, bass ngu ai hpan mali galoi mung shi gaw hpring ra taw ai. Ndai gaw anhte part writing rule na ahkyak dik ai rule langai rai mali ai, complete chord byin ra hpe anhte myit dum ra na re. Matut na me e, anhte part writing ngu ai jahta wa ten hta n chye n mai gaw, ndai four voices a na range shi nye she tessitura ngu na ma tsun ai, ndai hpe anhte chye na ra ga re. Hpa majaw chye ra ga ta? Mi tsun sai, part writing ngu tsun wa shaloi ndai choral kaw na sa wa, choral ngu masha n-gup n-gau hte masha nsen hte hkawn ai rai majaw gaw, shi gaw masha na nsen kaw e mahta ai. Shaloi gaw, masha ngu hta, shinggyim masha ni na nsen gaw, ala ngu ni kaw na bass nem dik ai nsen ni, gade ram gaw hkawn manu ai. Tenor ni lami tsang tsaw na ni, gade ram gaw hkawn manu ai. Shing rai alto num ni a na nsen hta na, gade ram nem, gade ram tsaw ting gaw manu ai. Soprano gade ram tsaw hka manu ai, ngu ai. Manu dik ai range hpe e, tessitura range hku na ma e, masat da lam nga ma li ai. Shaloi ndai hpe anhte chye na ra ga re. Ga shadawn, soprano hpe tsun na. Soprano na nsen gaw, ndai middle C. Middle C gaw na, lahta na A du hkra. Lahta na octave pyi jan na, jan ai A ngu du hkra, hkawn lu ai tsang hpe e, soprano range ngu na tsun ai. Rai timung, A kaw du hkra du ai ngu gaw, ndai kaja na ndai soprano na matu laksan, sharin da, train tawn da ni a nsen hpe e tsun ai re. Shi na range hpe tsun ai shaloi, ndai middle C, ndai A hpe tsun ai. Yang gaw soprano hta nan nem ai range hpe tsun ai shaloi na, alto range ngu na tsun ai, hpa rai ting gaw. Yang alto na range gaw, ndai middle C a na npu na G. G kaw na e lahta na E kaw du hkra. Ndai tsang hpe hkawn ai hpe alto range ngu na tsun ai. Matut na alto hta nem anhte la ni a na nsen hpe tsun wa shaloi, tenor range gaw middle C a npu na E hte lahta na ndai G, shing rai jang A ngu na ma tsun ai, ndai group yin kaw nga ai nsen hpe e, tenor range ngu na tsun ai. Yang jahtum ngu na, la ni nsen na nem dik ai bass a na nsen gaw manu dik ai, nem dik, F rai nna tsaw dik ai nsen gaw middle C a lahta na D, ndai group yin kaw re ngu na ma e, masat da lam nga re ai. Dai majaw anhte gaw hpa rai ting hpe e, ru hpe e tsun wa, jahta wa dan da, ndai range ni kata kaw sha music ni hpe e gin shana mat ai. Hpa majaw, masha a yu ngwi mahku nsen hte tinang ka shagawp tawn da ai music kata gaw ga si hpe bang rai na hkawn mat ai. Masha a nsen hte hkawn ai rai majaw gaw, masha a nsen hta mahta ai range gaw ahkyak nga li ga re. Matut na ma e, anhte hpa rai ting a lam tsun wa loi, anhte n chye mai langai hpa ta gaw, notation style ngu tsun ai. Ndai soprano, alto, tenor, bass hpe e ka jahkrat dan ai ladat ngu na tsun lu ai. Shaloi, bass note hpe ka shaloi, bass a na lagaw, note a na lagaw hpe npu jahkrat ai zawn, tenor a na lagaw hpe e ntsa de shalun ai. Maga mi de, soprano a na lagaw hpe e lahta de shalun ai zawn, alto na lagaw hpe npu de madun ai. Ndai gaw, anhte hpa rai ting gaw e n hkan sa n mai, notation style shi na ru langai mung rai ma li ai. Rai majaw gaw, anhte gaw soprano hte alto hpe e gumhpawn na ka kaw na, bass hte tenor hpe e gumhpawn na ka kaw na ngu gaw, anhte hpa rai ting gaw e ahkang n jaw da hku re. Matut na ma e anhte hpa rai ting gaw tsun wa shaloi, anhte n chye bai hpa law ma ta ngu shaloi, chord ni hpe e jahpra dan ai ladat. Chord ngu tsun wa shaloi, anhte gaw open chord nga ai zawn, maga mi de close position ngu na tsun ai. Anhte chord, ga shadawn C E G ngu na tsun ai. Ga shadawn C E G ngu tsun wa shaloi, ndai bass note gaw C rai taw na ma e, tenor hte alto, soprano lapran gaw laga mi hpa bai jat na chord n nga ai, hpring taw ai chord hpe anhte gaw ndai hpe e close position ngu na tsun ai. Shi gaw dai majaw anhte close position ngu tsun wa shaloi, tenor, alto hte soprano lapran na, laga chord C E G ngu hta jan na, laga hpa n mai bang sai, hpring ga rawng taw sonority, bass a mahka taw ni gaw, ndai hpe anhte gaw close position ngu na tsun ai. Lam na ndai close position hta shinggan na hpe hpa tsun ta, open position ngu tsun, open chord ngu na tsun. Open ngu hpa tsun ta, npu na bass gaw nga taw na ma e, tenor gaw C wa byin ai, ngut ai hpang, G, C ngu na wa la dat ai. Shaloi lapran gaw mai bang ai note nga taw, E nga hpe, note ndai gaw e, kaman wa byin taw nga, ndai gaw na mahka taw da ai hpe e, open chord ngu na tsun ai. Ndai open chord ngu mung, anhte hpa rai ting hpe e jahtuk wa dan hta, anhte n chye n mai, ga baw langai gaw lawm ai hku re. Matut na anhte hpa rai ting ru gaw anhte n hkan sa n mai gaw spacing ru ngu na tsun ai. Anhte spacing ru ngu na tsun wa shaloi, chord ni hpe e jahkrat wa ten hta, hkan nang hkan sa ra ai shara jahkrat ai shalam rai nga ma li ai. Ga shadawn, soprano hte alto na lapran gaw one octave hta jan na n mai mahka ta. Soprano hte alto na lapran gaw tsun wa shaloi one octave kata gaw rai ra ai. Maga mi de, Alto de hte na lapran kaw na, nsen tsan ga nga na mung, 1 octave kata kaw rai ra, 1 octave shinggan kaw rai mat ai shaloi, ndai spacing ru hpe nang tawt lai ai, rai masai. Rai timung, langai nga gaw, bass hpe gaw, 1 octave a jan nna mung, mai mahka da lam nga mali ai re. Anhte spacing ru ngu na hpat rai ting gaw jahta wa ten hta, soprano hte alto lapran gaw 1 octave jan yang anhte gaw shut ai ngu na tsun ai zawn, maga mi de alto hte tenor lapran gaw e 1 octave jan wa jang shut ai ngu na ma anhte tsun ga ai re. Tenor hte bass nawkju sha, 1 octave jan nna shara mai shagat ai. Dai hpe anhte hpat rai ting ta na spacing ru hpe hkan nang hkan sa ai lam kaba langai kaw lawm li ai. Maga mi de, hpat rai ting gaw e, ahkang jaw da lam langai mai pru wa, dai hpaw da ngu shaloi, ndai voice crossing ngu sa. Galoi mung, soprano ngu ai naw gaw alto a na lahta kaw nga ra ai. Dai zawn maga mi de, soprano ngu a na npu gaw alto nga ra. Dai hta e, soprano a na naw gaw alto a npu kaw du taw kun? Shing rai jang, alto a na naw mudang soprano a lahta kaw wa du taw kun? Dai hpe voice crossing ngu sawn ai. Maga mi de anhte tenor hte bass, bass gaw galoi npu nga ra, tenor galoi ntsa nga ra nga ninglen, tenor gaw bass npu de wa yu mat ai kun? Shing rai jang, bass gaw tenor lahta de wa nga mat ai kun? Ndai hpe anhte voice crossing ngu na tsun ai. Ning de voice crossing gaw anhte hpat rai ting gaw e tsep gawk ahkang n jaw da lam rai mali ai. Matut na me e, voice overlapping ngu na tsun ai. Voice overlapping gaw hpa hpe tsun ai ta? Nawk a na shawng kaw nga taw nga ai nawk hta na, soprano a na nsen hta alto nsen wa jan zaw taw kun? Dai hpe e anhte voice overlapping ngu na tsun ai. Ning de voice overlapping mung hpat rai ting gaw tsep gawk ahkang jaw da hpe anhte myit dum ring nga ra nga ga ai. Anhte hpat rai ting hpe tsun wa shaloi, doubling ru ngu mung grai ahkyak ai, hkan nang hkan sa ra ru kaw na langai rai mali ai. Hpa majaw tsun a ta? Anhte chord ngu tsun wa, chord ngu tsun wa ten hta, chord gaw triad kaw mahta ai, soprano, alto, tenor, bass ngu ai nsen mali hpring ra, ndai nsen mali nan nang gaw hpa sha ta, nang na triad sha rai nga ai. Ga shadawn, C major triad ngu tsun wa shaloi, C, E, G. Nsen gaw masum sha nga gaw, tinang gaw nsen mali jahpring ra shaloi, teng ai, tinang nawk ndai masum kaw na, nsen masum na langai ngai gaw, anhte gaw double wa galaw ra, doubling wa galaw dat ra re ai. Dai ten hta anhte hkan nang hkan sa ra hpe doubling ru nga tsun ai. Doubling ru ngu tsun wa shaloi, generally anhte gaw bass note hpe e double mai galaw ngu hpe e tsun mayu lam rai nga ai. Rai timung, 7 note shinglen leading tone hpe e galoi double galaw na ahkang n jaw tawn ta? Maga mi de first inversion chord hpe mung lang wa shaloi anhte gaw bass hpe double galaw na ahkang n jaw tawn da ai. Second inversion kaw gaw root note hpe e double galaw nan galaw ra ai. Rai timung, kam ai ten hta n mai galaw ai. Second inversion chord ngu gaw anhte gaw cadence du na mahka kaw sha, pre cadence hku na lang ai chord re ai. Dai majaw dai ten kaw du jang, ndai root note hpe e double galaw na ahkang nga hku re ai. Ndai gaw anhte ndai hpat rai ting ta na doubling ru ngu na ahkyak dik ai ru hpa langai mi rai mali ai. Ndai hpe anhte hpat rai ting ta hkan nang hkan sa ra lam rai mali re. Matut na anhte leap hte e stepwise motion ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ra nga ga ai. Hpa bai tsun a ta leap? Leap ngu gaw ndai melody nsen ninggam langai hpe e gumhtawn ai, shi nai gumhtawn lung ai, shi nai gumhtawn yu ai hpe e leap hku na yu ai ngu na tsun ai. Maga mi de stepwise motion ngu gaw, nga taw nga ai nawk kaw na ninggam langai sha lung dat ai, shi nai langai sha yu dat ai, dai hpe e stepwise motion ngu na tsun ai. Shaloi anhte hpat rai ting kata kaw e, nsen e melody langai hte langai lung wa ai, yu wa kata kaw e small leap, ninggam kaji hku na me e gumhtawn lung ai, gumhtawn yu ai hpe ahkang jaw tawn da ai. Rai timung, ndai large leap na tsun ai, ninggam kaba, ga shadawn 1 octave hta jan nna gumhtawn ai lam hpe tsep gawk ahkang jaw tawn da ai. Dai majaw, tinang nsen ni hpe e, melody hpe e gumhtawn la wa shaloi, 1 octave a lapran kata kaw, anhte gaw nsen hpe la ra ga ai re. Dai hta e leap galaw ai shaloi, ninggam masum kalang ta gumhtawn lung ai hpe tsep gawk ahkang n jaw ai. Ga shadawn hpa hpe tsun a ta? Nsen C kaw na me e G de lung ai, G kaw na kalang bai D de lung mu wa, D kaw na kalang bai de bai lung mu wa. nsen ninggam masum lung ai hpe e, sep kawp ahkang n jaw tawn da ai. Dai rai jang, nsen ninggam lahkawng sha bai lung. Ga shadawn, C kaw na G de lung na, G kaw na B de bai lung na, A de bai yu wa ai ngu ladat. Ning re ni gaw, anhte hpa rai ting gaw e, ahkang jaw tawn da, lead hpe ahkang jaw tawn da, daw ni rai ma li ai. Dai hta e, sep kawp ahkang n jaw tawn da gaw, augmented second nsen lung wa ai shaloi, ning re hpe e, sep kawp ahkang n jaw tawn da ai. Ga shadawn, C kaw na augmented second a law, D sharp, C kaw na D sharp de lung wa ai. Augmented second nsen ni re, ning re lung wa ai, manu mana re nsen lung wa ai lam hpe e, sep kawp ahkang n jaw tawn da ai. Matut na me anhte hpa rai ting ngu tsun wa shaloi, rule of connecting chord ngu ai ga baw hpe anhte chye na nga ga ai. Anhte note chord langai hte langai a lapran kaw na matut hkri awn hkat ai note ni a na lam, shi a na rule ni hpe tsun ai re. Ga shadawn, anhte chord ni langai hte langai htawt sit ma wa lapran kaw byin ai shaloi, dissonant ngu ai nsen ni, ga shadawn, tendency tone ngu ai zawn re nsen ni lawm chye ai. Ning re nsen ni hpe galoi mung stepwise motion, ninggam langai sha tsaw na, shing rai ninggam langai sha yu dat nna, htawt sit ai ladat hte shi hpe resolve galaw dat ra ai. Ning re gaw anhte ndai voice leading rule gaw anhte law law tsun ngut sai ga baw mung rai ma li ai. Ga shadawn anhte 7 chord, 7 chord hpe tsun wa shaloi G7, G7 chord gaw ndai F nsen gaw tendency tone rai taw nga. Dai hpe ndai hku na kabai chyalang da ma ai. Ndai hpe anhte gaw ran dat ra ai, gara hku ran na. Ndai F hpe e stepwise motion ndai E de shi u dat nna shi gaw C chord shatai dat ra ai. Ndai hku na hpe e ran ai, stepwise motion hte e shi hpe step down hku na me e ran dat ai, resolve galaw ladat hku na me e, ndai tendency tone shing rai jang, ndai dissonant tone ni hpe e, ndai hku na me e resolve galaw ra nga ga ai re. Maga mi de flat 6 chord, C diatonic kaw na tsun ai shaloi, flat 6 ngu A flat re ai. Ning re flat 6 chord ni hpe gaw step down shut dat ai hku nna, G chord shabyin kau dat ai hku na me e, shi hpe e ran kau ra ai. Maga mi de anhte minor mahkawn ngu tsun, minor gaw A minor, A minor kaw na 7 chord, 7 note ngu na tsun na gaw, ndai G sharp re ai. G sharp ngu ndai note ngu gaw, ndai 5 chord rai nga ai, E chord kaw na me e nga taw ai note re ai. Ning re chord hpe anhte gaw lahta de shalun dat ai, stepwise motion ngu ai taw na, tonic de A minor chord bai wa ladat hku na anhte gaw ran kau dat ra ai, resolve galaw dat ra ai hku na, hkan nang hkan sa ra ai rule ni rai ma li ai. Ndai hpe e rule of connecting chord ngu na tsun ai. Dai majaw anhte gaw, dai majaw anhte gaw ndai hpa rai ting gaw tsun wa sai, ning re tendency tone shing n yang ndai dissonant ni hpe e kabai chyalang da ma ai, shi hpe resolve nan galaw nan galaw ra ai ngu ai lachyum rai ma li ai re. Hpa rai ting ngu tsun wa shaloi, anhte hkan nang hkan sa ra law nga ai kaw na, anhte ndai motion hte seng nna, n mai galaw ai ngu tsun da motion ni nga malu ai. Gara hpe gara hku motion ngu tsun ai hte seng nna, anhte lai sai video clip gaw sang na na ngut sai. Dai gaw ahkyak gaw parallel motion, oblique motion, contrary motion hte e similar motion ngu ni nga. Ndai kaw na me e, shi na interval de bai matut dat ai shaloi, ga shadawn parallel octave ngu tsun ai. Ga shadawn C kaw na, C hte C nga taw, octave nga taw kaw na, E hte E ngu ai nsen hte lung ngut ai. Ndai hpe e parallel octave ngu na tsun ai. Ning re parallel octave hpe e hpa rai ting gaw sep kawp ahkang n jaw tawn da ai, sep kawp n mai galaw ngu ai lachyum re ai. Matut na me e parallel fifth. Ndai parallel fifth mung hpa rai ting gaw e sep kawp ahkang n jaw tawn da gaw lawm ai. Ga shadawn hpa hpe tsun ai parallel fifth. Anhte C major chord ngu tsun ai shaloi, C hte E, G nga na, C hte G gaw interval fifth nga taw chyalu rai sai. Dai kaw na me e, E hte B de lung mat ai. C hte G mung interval fifth nga zawn, E hte B mung interval fifth nga taw nga. Ndai hpe e parallel fifth ngu na tsun ai. Ning re parallel fifth interval gaw hpa rai ting gaw sep kawp ahkang n jaw tawn da re. Matut na me e hpa baw naw hkum pat tawn da ta ngu shaloi, ndai hidden fifth, shing n yang, ndai hidden octave ngu na tsun ai. Maga mi de shi hpe e direct fifth, direct octave ngu na ma shamying ai re. Rai gaw, mying gaw sha ai zawn timung lachyum gaw ngai sha rai taw nga. Ga shadawn anhte A C E ngu nga, A minor chord ngu byin taw. Byin taw kata kaw na me e di minor chord e shang dat ai. Shang dat ai hte n dum e sha, mi gaw A hte C ngu ai kai manu sha nga taw kaw nna, D hte A de yu mat ai. Shaloi D hte A na interval gaw fifth rai taw nga. Wora kaw nga taw ning de, fifth de ading tawk wa shang wa wa. Dai hpe e hidden fifth she direct fifth nna tsun ai. Ndai lam gaw anhte hpa rai ting gaw sep hku ahkang jaw tawn da ai. Maga mi de anhte direct octave ngu tsun ai. Octave gaw C hte C ga shadawn, C hte C nga taw nga octave, C hte C rai taw, octave manu rai taw re ai. Maga mi de C major chord nga taw kaw na me e G chord de sawt htawt mat ai. Soprano mung G de lung na, bass mung G de lung mat ai. Ndai gaw kalang ta, shi shi chord nga taw na octave de direct du mu wa, ndai hpe e direct octave nga tsun ai zawn, maga mi de e ndai hpe e hidden octave nga tsun ai. Ndai lam gaw anhte hpa rai ting gaw sep hku ahkang n jaw tawn da gaw lawm ai hku re. Matut na me e, ndai anhte hpa rai ting gaw unequal fifth ngu na tsun tawn da. Ndai gaw kai gaw nau gaw n na ga ga baw gaw re ai, rai timung rawng ai. Ning re ni rawng taw nga. Ga shadawn, anhte C major chord, C E G, C E G ngu nga taw kata kaw na, C hte G gaw fifth rai taw nga. Dai na ndai fifth lahkawng yu dat ai, B hte F hte du mat ai. C hte G kata kaw e, shi na, ndai quality, half step quality gaw, ndai kaw e, seven du hkra nga ai. Rai timung, ndai B hte F kata gaw seven gaw n nga, six gaw n nga. Rai timung, gara hku tsun, interval tsun ai, fifth gaw fifth shata gaw rai taw nga. Dai majaw unequal gaw byin taw nga. Shi na, semitone unequal byin taw hpe unequal fifth ngu na tsun ai. Ning re unequal fifth hpe mung, anhte hpa rai ting gaw sep hku ahkang jaw tawn da re ai. Dai majaw, ndai ni gaw n mai galaw ai. Ning re interval hpe anhte n mai lang ai, ngu na me e tsun da lam re. Maga mi de, hpa baw naw ahkang jaw da, parallel fourth. Ga shadawn, anhte gaw C hte F, interval fourth nga. Interval fourth nga kaw na D hte G hte htawt mat. D hte G mung fourth sha naw rai nga. Shadawn, fourth kaw na fourth hte lung dai ngu lachyum re. Ndai hpe parallel fourth ngu tsun ai. Ndai parallel fourth mung anhte hpa rai tsun wa shaloi, sep hku ahkang jaw tawn da gaw lawm ai hku re. Anhte hpa rai ting gaw tsun wa shaloi, n mai galaw lam law law nga hku nga, n ngu chye ai. Hpa ta, parallel second sep hku n mai galaw ai. Ga shadawn, C hte D, interval second nga. Dai kaw na me F hte G de lung u da. C hte G kaw na me F hte G, dai hpe e parallel second ngu tsun ai. Ndai parallel second mung anhte ndai hpa rai ting gaw ahkang jaw tawn da gaw lawm ai hku re. Maga mi de hpa baw naw nga ta ngu shaloi, parallel seven ngu tsun ai. Ndai ni ba hkra gaw tendency tone ni hpe rai nga, tendency tone ni hpe e ahkang jaw ngu lachyum rai. Ga shadawn, C hte B ngu na tsun. Seven rai nga, seven interval nga, kaw na me e F hte E de lung u na. Seven interval shata lung mu. Ndai mung, sep hku anhte hpa rai ting gaw ahkang jaw gaw lawm ai hku re ai. Parallel nine ngu na tsun ai. Hpa hpe tsun ai nine. Anhte gaw C kaw na C du nga yang, octave nga, octave gaw shi na interval gaw hti shaloi eight nga. Eight hta jan mat ai. C na, le lahta na D gaw she wa kre. Shaloi shi hpe e, hti wa shaloi, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Lahta na nine note. C ngu jang, oh, lahta na octave D hpe wa tsun ai ga rai nga. Ndai nine, parallel nine chord hpe mung sep hku ahkang jaw tawn da ai. Ga shadawn C kaw na D, F kaw na G lung mu wa. Ning re ni anhte hpa rai ting gaw sep hku ahkang jaw tawn da gaw lawm ai hku re. Jahtum ngu na me e, ahkang jaw tawn da langai naw nga, ndai hpa ta ngu shaloi, ndai parallel unison ngu tsun ai. Parallel unison ngu ai hpe mung, ndai anhte hpa rai ting gaw ahkang jaw tawn da hku re. Ga shadawn, parallel unison ngu gaw, hpa baw ta ngu shaloi, soprano mung E, alto mung E, unison byin taw sai lu. Dai gaw maga mi de, alto mung G, soprano mung G de lung mat ai. Nsen lahkawng wa gumhpawn taw yen wa, lahkawng yen ning de sit wa. Ndai unison shata lung mu wa, dai hpe e parallel unison ngu tsun ai. Ning re lam, hpa rai ting hta sep hku ahkang jaw tawn da re. Dai re majaw, hpa rai ting ngu tsun wa shaloi, hpa rai ting gaw hkan nang hkan sa ra ru ni hpe tsun ai re. Dai majaw, anhte gaw composition ngu hta, na a composition hpe e shatsawm ya ai, shakya ya ai, grau na hkrat hkra shating dat ya ai ru ngu na sha anhte mai tsun ai, ndai hpe anhte hpa rai ting ru ngu na tsun ai re ai. Rai majaw gaw, ndai ni hpe hkan nang hkan sa na me e, tinang a ga shala tawn da ai mahkawn hpe e shatsawm jahtap sa wa rai jang, grai hkawn manu ai, dum manu ai mahkawn hpe e anhte gin shalat lu ga ai re ngu na me e tsun lu ga ai. Rai majaw, anhte jahtum daw hku na me e ndai exercise langai hpe woi galaw mayu ai. Dai gaw, ning gaw mahkawn yan measure matsat sha gaw nga ai. Ndai kaw na gara ni gaw shut taw a ta ngu hpe anhte mara chyawm tam na matu re. Ndai shut taw nga law law kaw na kalang bai anhte sharin na matu mung yaw shada ai. Rai majaw, anhte hpe anhte kalang mi anhte rau sha chyawm law sa wa ga. Ya anhte galaw sa mat na ndai sample exercise gaw, key A major tau ka da ai mahkawn rai mali ai. Ndai kaw na gara hten gaw shut mat ai ngu hpe anhte sharin na matu re. Dai rai jang, anhte ndai hpa rai ting ngu tsun ai shaloi, hpang wa ai note kaw na me e bai hkan nang wa ai note a lapran na, shi a na manawt dingsawt hpe e anhte dingdaw lam, shingdaw lam anhte galaw mat na rai ga ai. Dai kata gara hten gaw ra rawng mat ai, gara hten gaw naw shut taw nga ngu hpe anhte mara tam na me e anhte bai sharin jat la na matu yaw shada hku re. Shawng nnan hku na me e shi gaw A major chord kaw na shi gaw 5 chord de htawt ai lam rai nga mali ai. Dai gaw e, shut mat ai shara gaw a parallel octave wa byin taw ai. Ndai hta A bass note de e soprano gaw A nga ai kaw na, shi gaw ndai G sharp ngu de yu wa lam rai mali ai. Matut na shi gaw hpa baw naw ra rawng taw ta ngu shaloi shi gaw e, ndai G sharp ngu gaw A major scale kata ma sha leading tone rai, ndai leading tone hpe e double sa galaw tawn da ai, ra rawng ai lam mung lawm mali ai re. Anhte na matut na htawt mat na, ndai E chord kaw na bai htawt mat ai, shi E chord de bai shang mat ai. Lahta de, shi na bai note ni lung mat ai hpe mu, dai kata gaw e, E chord gaw galaw sai gaw re wa, tan note n rawng taw ai. Ndai gaw ndai bai htawt mat ai kata na ra rawng ai lam rai mali ai, dai majaw shi incomplete chord ngu na sha anhte tsun lu ga ai re. Matut na bai htawt mat ai shaloi, ndai E kaw na htawt mat ai, matut na shi gaw F sharp minor chord de htawt mat wa gaw re. Rai timung, ndai gaw mung, ra rawng ai lam gaw parallel fifth, ndai bass hte soprano lapran na ra rawng ai lam pru mat ai. Bass note E hte kaw na me e B nga ai, dai kaw na me e htawt mat ai, F sharp hte C sharp hte htawt mat ai. Lahkawng yan gaw fifth, interval fifth nga taw lam rai mali ai. Rai majaw shi ndai gaw parallel fifth ra rawng ai lam rai sai. Matut na bai htawt wa shaloi, F sharp minor chord kaw na htawt mat ai, A major chord de bai wa. Shaloi ndai gaw ra rawng na hpa ta? Ndai fifth nga taw kaw na me e kalang ta shi gaw octave de du wa. Ndai C sharp mung A, C sharp kaw na A de yu mat ai zawn, ndai F sharp kaw na me A de yu mat ai, lahkawng yan gaw octave de kalang ta yu mat ai lam hpe mu da ai, rai majaw shi gaw hidden octave, ndai soprano hte e bass lapran na ra rawng ai lam rai sai hku re ai. Matut na bai yu dat ai shaloi, shi ndai A major chord kaw na me e shi gaw 5 chord de sa gaw re wa, ning gaw e ra rawng ai lam nga masai. Hpa ta ngu shaloi, ndai C sharp ngu ai tenor hte e alto lapran kaw na ndai note wa lahkawng ya ara sha ai na me e, lahta de lung mat ai, D de lung mat wa ai, ndai gaw parallel unison. Ndai parody gaw sep gaw ahkang jaw tawn da ai kaw na langai rai mali ai. Matut na bai htawt mat wa, ndai shara kaw na bai lung mat wa shaloi, ning gaw ra rawng lam langai bai pru wa, E major chord de shi sit mat ai gaw re wa, ndai gaw e, B mung E de lung mat ai, ngut ai hpang ndai G sharp mung E de lung mat ai, shi gaw O de na octave de kalang ta wa jinghkyen lung mat ai de bung mat ai, rai majaw shi hpe e, ndai bass hte soprano lapran na hidden octave ra rawng mat ai re ngu na, anhte mu da ga ai re. Maga mi de hpa naw nga rawng a ta ngu shaloi, overlap wa byin ai. Alto note gaw D, soprano gaw G sharp. Dai kaw na lung mat ai, B, alto gaw B de du na, soprano lai E de du mat wa. Lachyum gaw, alto note gaw shi a shawng kaw nga taw nga ai, G sharp a na hta tsaw taw ai nsen B kaw wa du taw ai majaw re. Ndai hpe overlap ngu tsun ai. Dai wa, alto hte soprano pran overlap naw wa byin ai, ra rawng ai lam rai masai re. Maga mi de shi hpa baw naw nga taw ta ngu shaloi, ndai gaw spacing error ngu tsun ai. Spacing error ngu ta, tenor hte alto na lapran gaw, tenor gaw G sharp re ai, alto gaw B re ai. Shaloi gaw, ndai tenor hte alto lapran gaw nga ra gaw, shi gaw ndai one octave lapran gaw nga ra hta, shi one octave jan dat ai. Rai majaw, spacing error ngu na anhte tsun lu nga ga ai. Ndai gaw, anhte hpa rai ting gaw sep gaw ahkang jaw da lam ni rai mali ai re. Matut na anhte bai htawt mat ai. Htawt mat ai shi gaw C sharp minor chord ngu de sa ya gaw rai nga lu ai. Rai timung, ndai gaw e parallel fifth wa byin ai. Ndai gaw hpa ta, bass hte alto lapran na nuk rai mali ai. Bass gaw E nga taw na C sharp de yu mat ai. Maga mi de E hte B gaw fifth nga taw sai. Dai kaw na G sharp de yu mat ai. C sharp de G sharp gaw shi mung interval fifth nga. Shaloi shi gaw lahkawng yin gaw ndai parallel fifth de yu mat ai ngu nna tsun lu nga ga ai re. Matut na bai anhte bai htawt mat wa ai shaloi, shi gaw A major chord de wa ai ngu nna mu lu ga ai. A major chord de wa ai shaloi mung, mi ngu na C sharp de G sharp gaw fifth nga taw chyalu. Dai kaw na E de yu mat ai, E hte bass gaw ndai A de yu mat ai. Shaloi alto hte bass na lapran gaw shi gaw fifth naw nga taw nga. Dai rai majaw shi gaw kalang ta parallel fifth hte jinghkyen yu mat ai ngu nna anhte tsun lu nga ga ai. Dai rai majaw gaw parallel fifth ngu ai tara hpe e tawt lai hkrup sai re ai. Matut na shi gaw hpa baw naw nga taw ta ngu shaloi, ndai A chord ngu na galaw gaw re wa shi gaw e incomplete chord wa byin, hpa majaw, ndai chord ting gaw A hte E sha nga taw nga, tat nuk ngu ai ndai C sharp nsen n rawng taw re ai. Dai rai majaw gaw ndai gaw e incomplete chord ngu na anhte tsun lu nga ga ai. Matut na bai si mat ai. Ndai A chord ngu na tsun lu sha na anhte bai si mat ai. Ndai second chord B minor chord ngu de shi htawt sit ai lam hpe anhte mu mada ai. Dai rai timung, ndai kata gaw hpa baw ra rawng a ta? Parallel fifth. Ndai A kaw na me e, tenor A kaw na me e, alto E de gaw interval fifth nga taw chyalu. Dai kaw na me e, B hte F sharp de lu mu wa. B hte F sharp mung shi gaw interval fifth nga. Dai majaw shi gaw ndai parallel octave mara hpe e tawt lai hkrup ai ngu na anhte tsun lu ga ai. Anhte matut na bai lai mat ai. Lai mat ai shaloi ndai B minor kaw na me e, bai lu mat ai, C sharp minor chord de shi sa gaw re wa, ndai kata gaw mung parallel octave mara hpe kalang bai tawt lai hkrup sai re ai. Hpa majaw, ndai bass mung D, soprano mung D ngu na nga taw kata gaw, anhte ndai bass mung C sharp de yu mat ai zawn, ndai soprano mung C sharp de yu mat wa. Ndai parallel octave ngu ai mara hpe kalang bai anhte tawt lai hkrup ai hpe e mu mada lu ai. Matut na bai htawt mayu ga. Htawt mat ai shaloi, ndai shi gaw A chord de, A major chord de htawt sit ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Rai jang, ndai gaw hpa baw ram mu mada ta ngu shaloi, de a shawng gaw e C sharp hte G sharp mung nga taw ai. Dai na interval fifth nga ai. Ngut ai hpang, bai htawt mat ai gaw e, A hte E ngu de rawng taw nga, bass hte tenor lapran gaw. Maga mi de contrary motion sa grai jaw zawn rai timung, kaja yang gaw, contra mi rai rai, shi na interval shi taw shi gaw, fifth gaw fifth sha rai taw ai. Dai rai majaw shi matut na me e, ndai parallel fifth hpe e tawt lai lam sha rai mali ai. Maga mi de tawt lai lam langai naw nga, hpa baw ta, ndai hpe voice crossing ngu saga. Tenor na nsen gaw E ngu ai middle C a lahta na E kaw du taw zawn, alto a na nsen gaw middle C makau kaw nga C sharp nsen she wa rai taw. Shaloi gaw, tenor nsen gaw alto a nsen hte wa jan na tsaw taw hpe mu lu ai. Dai majaw ndai hpe e, shi gaw hpa rai gaw voice crossing ngu na tsun ai. Ndai voice cross gaw, anhte hpa rai gaw tsep gaw ahkang jaw da gaw lawm ai hku re. Matut na anhte bai lai mat yu ga. Lai mat ai shaloi shi second chord ndai B minor chord hpe e bai sa lam hpe mu da ai. Rai timung, naw ra rawng ai lam mung voice cross hpe bai mu ai. Hpa majaw, anhte tenor chord gaw F sharp. O lahta na F sharp de du taw zawn, maga mi de, ndai alto na note D gaw, ndai tenor na npu de, D de she yu mat ai kumla hpe mu da lu hku re ai. Dai rai majaw, ndai mung, maga mi de, anhte hpa rai gaw ahkang jaw nna voice cross hpe e tawt lai hkrup ai ra rawng ai lam rai sai hku re. Matut na ndai, dai grup yin kaw sha hpa naw mu ta ngu shaloi, ndai A chord kaw na me e sa mat ai shaloi, shi gaw parallel fifth hpe e tawt lai lam naw mu da hku re. Hpa majaw, ndai A hte E grai gang ai zawn rai timung, interval fifth gaw fifth sha rai taw ai. Dai kaw na B hte F sharp de lai mat ai. So B hte F sharp mung matut na shi gaw, ndai parallel fifth sha naw rai nga hku re ai. Dai majaw ndai mung, ahkang jaw da ai parallel fifth hpe tawt lai hkrup ai lam langai bai pru wa hku re. Matut na ndai lai mat yu ga. Ndai second chord ngu tsun ai, B minor chord na lai mat ai shaloi, shi gaw E major chord de e shadu lam hpe mu da ai. Dai hta e, ra rawng lam langai hpe yu dat ai shaloi, shi gaw tenor gaw le grai tsaw ai G sharp de du taw zawn, maga mi de soprano na G sharp de nsen wa pung ai, overlap wa byin ai shara rai taw ai. Dai hta e, Ra rawng lam hpa wa ta, ndai hte na na nsen gaw, ndai leading tone, G sharp ngu ai nsen rai mali ai, A major scale kata gaw. Yang gaw, magam mi soprano mung G sharp wa byin taw nga. Shaloi gaw, ndai leading tone lahkawng hpe e double wa galaw da ai ngu na lachyum lu re ai. Anhte hpa rai ting gaw e, double leading tone hpe e sep kawp ahkang jaw tawn da ai. Yang gaw, ndai mara kaba langai hpe tawt lai ai. Dai hta n-ga shi gaw mara langai naw pru wa, dai hpa ta? Ndai hte na na nsen gaw alto a nsen hta jan na bai tsaw taw, mi tsun sai, voice crossing ngu ai mara kalang bai tawt lai hkrup sai. Ndai ni gaw anhte hpa rai ting gaw ahkang jaw da lam ni re. Anhte bai lai mat yu ga. Ndai E chord ngu ai kata na, shi gaw A major chord hte nhtang wa lam hpe mu ai. Rai timung, ndai kata gaw hpa baw mara mu ta, parallel octave hpe e tawt lai hkrup sai. Hpa majaw, alto nsen gaw E nga taw na A de yu mat ai. Magam mi hte, ndai bass nsen gaw E nga kaw na A de yu mat ai. Ndai lahkawng yan gaw octave nsen hpe e, arau sha, maren sha, direction langai de yu mat ai ngu na, anhte tsun lu ga a re, rai yang ndai gaw parallel octave, sep kawp ahkang jaw da lam hpe e, tawt lai hkrup ai lam rai sai. Anhte hpang jahtum na chord hpe dat ai shaloi A major chord sa da hpe e mu lu ai. Rai timung, dai gaw dat ai shaloi shawng nnan na mara hpa wa ta ngu shaloi, ndai hte na hte e alto a na lapran na ra rawng lam rai sai. Hte na na nsen gaw alto a nsen a grai na jan tsaw taw nga. Hte na E nga kaw na alto gaw, di a npu na A kaw sha wa rawng taw nga. Dai rai majaw gaw, ndai gaw voice crossing ngu ai mara hpe tawt lai hkrup ai lam re. Matut na bai yu dat ai shaloi ndai gaw e, A major chord sa da zawn gaw re ai. Rai timung, ndai gaw e, note gaw A note hte E note sha rawng taw nga. Shi gaw e, third note ngu ai nsen n rawng taw ai. Dai rai majaw ndai gaw incomplete chord ngu na anhte tsun lu ga ai re. Ndai lam ni gaw anhte hpa rai ting gaw sep kawp ahkang jaw tawn da ai, hpa rai ting ru ni hpe e tawt lai lam rai mali ai. Rai sa, anhte ndai hpa rai ting a lam hpe anhte kaji kajang le npawt kaw na me e, chye ging chye mai, theory, information mahkra hpe anhte hka ja saga ai. Rai gaw, hka ja saga ning re information ni gara kaw na lu ai, ngu na chye pyi na re. Shaloi, anhte ndai music theory, hpa rai ting a music theory yawng hpe e, sang lang tawn da ai laika buk ni law law nga mali ai. Anhte ndai video clip hpe yu taw nga ai ni hku na me e, ndai information ni gara kaw na lu ai kun ngu chye yu na nhten. Dai rai majaw gaw, ndai information ni lu ai reference ni hpe e madi madun yu hku re. Reference hku na me e, lang da lam gaw, Music in Theory and Practice, ndai Bruce Bannwarth hte e Marilyn ni hku na me e ka shalat da ai, 8th edition, volume 1 ngu ai laika buk kaw na, mahta na me e, sang lang da taw ni law law rawng ai hku re ai. Magam mi de e, The Principle and Practice of Modern Counterpoint ngu Douglas hte e, ndai Evan Jones ka tawn da ai, theory buk kaw na mung anhte law law e lang information hpe e la tawn da ai. Magam mi de Counterpoint ngu ai ga baw hte e, Ken Cannon hku na me e ka tawn na she na 4th edition laika buk kaw na mung la da ai. Harmony and Voice Leading ngu ai Edward Atwell hte e Carl Shuter hku na me e ka tawn da ai, laika buk, theory laika buk kaw na information la tawn da ai. Website kaw na la da information lawm ai hku re ai. Ga shadawn, ndai gaw, dai ni anhte ndai video clip hpe yu nga ai, anhte hpunau ni hpe mung, hkaja hkun mayu ai. Laika buk nan hpe mari na, la na matu yawng gaw manu ni hpu ai, hte la na ni mari a hka nga na re. Rai timung, ndai information ni hpe e, anhte kaman, gumhpraw pyat mi man jaw ra sa, anhte mai hkaja ai. Dai gaw hpa ta, anhte Open Music Theory website kaw anhte mai shang ai, anhte chye mayu ai music theory seng ai mahkra hpe ndai gaw e, azin ayang sang lang da hpe mu ai. Magam mi de anhte themusictheory.net ngu ai website, music theory website re ai. Ndai gaw mung anhte shang mai hkaja hku re ai. Dai majaw, anhte information nkau ne, ndai na manaw la shi ai. Dai majaw gaw, anhte ndai video clip hpe yu taw nga ai nu wa ni, hpunau ni, anhte tinang na tinang dinghkrai matut na grau sung ai, grau dam lada hku na hkaja na mayu re yang, anhte laika buk de mai la zawn, magam mi de e laika buk lu la na matu yak hkak ai maya mahka nga rai jang, anhte ndai website ni kaw mung anhte kaman sa mai hti hkaja ga ai re, ngu na me tsun mayu ai. Dai hta, anhte ndai hpa rai ting ngu ai gaw, music jawng gaw rai jang, ndai semester meeting sharin hkat ai ga baw rai mali ai. Rai majaw, anhte aten kadun kaw sha, video clip kadun kaw sha, anhte chyawm yu hkaja shaloi, ra rawng lam law law nga ai. Grau na me e chye na, hkawn hkrang na matu gaw, tinang na tinang dinghkrai hkaja hta n-ga, tinang tinang ndai hpa rai ting ru ni hpe e shaman ai, shakyang ai lam grai ahkyak nga ai. Dai hpe tinang tinang dinghkrai shaman shakyang ai lam law law hpe galaw let, grau na hkrak ai mahkawn yu ngwi ni hpe e gyen shanat lu ni tai ga, ngu na me e myit mada let, ndai hpa rai ting music theory hpe e